Tamu baru pada sampai. Oh, jadi ini tamu baru sampai. Rombongan tamu, lu pikir rombongan apaan? Oh, apa-apa bang. Ya. Sekarang begini aja. Apa kali? Sebab tamu yang lagi ditungguin nama juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa. Ah, gua. Siapa? Tamu terhormat, tamu teristimewa ini semua sama juragan lu. Siapa bang? Gua. Lu? Nah, iya nih. Buset kali lu. Gua, lu apa bukan tamu terhormat. Terus apa? Tamu terlaknat. Di kampung abang sini. Sembarangan lu bang. Tamu yang dibawa ini tamu terhormat, tamu teristimewa. Siapa bang? Nih juragan gua. Boleh jadi juragan lu mah. Nah iya, Ah, maksudnya gua kali. kirain lu kali. Nah, kuping lu budak nih. Buset deh. Gimana bang? Satu rombongan nih, juragan gua udah boleh masuk. Ntar dulu bang. Saya tujuan lu kemarin mau ngapain? Emang lu udah dikasih tahu Udah juragan? dikasih tahu. Bang, lu dengerin bang, ke pasar beli kemiri. Ada pasar beli kemiri, beli nasi ke Bekasi. Terus? Ini kagak bakalan nih juragan gua Bantri datang kemari kalau bukan lantaran untuk penilaian akreditasi. Waduh. Ya juragan ya. Baik, kalau begitu bang. Lah, Ada apa-apa bang? apa sih? Lu tahu nggak puskesmas ini? Lah, Tahu nggak? tahu Nih ada pantunnya bang. Lah terus? Ada pantunnya nih. Iya, mau Mas dengan sembarang Mas. Ya. Ya, Mas Jalo beli di Sumatera. Lah terus? Nah, ini puskesmas bukan sembarang puskesmas. Ya. Puskesmas maju, berbudaya dan sejahtera. Gitu. Oh berarti itu maju budaya sejahtera, ada Sejahtera, ada kepanjangannya bang. Lah, gua pengen denger. Maju. Maju. Ya. Maju masyarakatnya dan puskesmasnya. Ah, iya. Juga. Benar ya. Maju. Budaya. Budaya. Ya. Budayakan akhlak dalam bekerja. Coba. Maju udah, budaya udah. Oh, terakhir nih. Apa itu? Sejahtera. Sejahtera. Iya. Sejahtera warganya dan lingkungannya. Iya. Wah, ada tiga ini ya juragan. Nah, iya. Begitu ya. Emang nggak pakai lama sarang Iya. iya pengen aja. Emang apa kali? Karena ada apa di langit ada bintang masa banyak yang ada alatnya. Terus? Sepasang kuping terang-terang di kemarin ada persyaratannya. Dan juragan ini belum sarapan ditepok mulu. Buset. Gini bang, ayo sarapannya. Ya. Gua pengen denger apa persyaratannya. Oh, jadi lu mau tahu? Ya. Sekarang begini aja bang. Tadi lu bilang ke Bekasi beli nasi. Ya. Pulangnya pakai celana. Buset. Nah, emang juga. Nah, terus? Nah, kalau memang ini mau penilaian akreditasi, tolong dong kesini lagi paripurna. Tenang, tenang, juragan ya. Kalau tiba penilaian paripurna mah juragan gua mau bakal kasihin. Oh, begitu. Bakal gua lakonin. Satu lagi bang. Emang apa? Ada anak berapa mau jujur? Dan terus? Mau jujur yang lagi dandan. Emang apa? Kalau masih mau maju, nih ladang tungguin gua. Ya, iya. Timbang, timbang lewatin badan apa yang lain gua ngomong-ngomongin nih. Buset deh. Masa iya lu. Boleh, boleh, boleh. Jangan emang harus lewatin badan lu bang dulu. Ya, kali Semarang. Ya, lu pikir gua takut? Nih, lu lihat tuh punya mainan. Aku udah begitu. Tenang juragan, masuk kita ini. Ayo, kau udah masuk. Bye bye. Hap! Itu aja bang, jangan banyak. Banyak-banyak kelamaan kesian. Ayo. Apaan? Bolok. Takut eh. Eh, lihat tuh. Eh, itu bye bye. Boleh juga bang. Wah, kerabat kumpul asah. Bilang aja. Dulu bang, dulu. Muka lu kali baju. Ini muka gua punya. Jalan tuh. Semuanya kekalahan berubah. Ya, sebelum Bapak masuk, ada pantun dulu, Bang. Iya. Ada hansip namanya Tatang pergi ke pasar membeli tomat. Yang begini, selamat kita ucapin selamat datang buat tamu yang terhormat. Sebelum masuk, ayo mengucapin ahlan wasahlan, ahlan baik. Tapi ada satu pertunjukan lagi dari Srikandi Puskesmas Cimanggis. Ini dia tarian budaya. Kita sambut aja langsung. Mbak Ika dan kawan-kawan. Sendal Lupi.